12 তারিখ না, একটা হয়েছে 17 তারিখ কালকে। বালা ঠিক আছে এরপরে বালা ঠিক আছে বালা হরিয়া শুনছি তারে সুযোগ নেই বালা হরিয়া শুনছি কেবা বালা হরিয়া শুনছি তারে কেন যা মেয়েকে টাঙিয়া Puilano lamsugo joto nai tongnai bayap songno te ani sila okra te ani sila usurong no bo hai na hai ne YouTube channel lamsugo. Hingga tini khorok channel rok video ne puila wona rok kiri tikon sa kiri wona rok nogoi mangkana khorok sa tini bukhuk kobor lama lama o himai tongnai te arwo tongo khorok sa wansa sila. Hingga ha kobor no tamo khlaika thokai tlang thaka thokai bor tlang habo kaisa duitala room ahayo tlangai bono tlangai thaka te chajangnai manei rok phunogoi hingke amoni ulo tamo ongkha amoni ulo boroksa o wansa kla a kobor no haino rompreka sopreka abo hai khlaioi bono ekdom no sorry hal kri tharika babsong abo hai rok belai kheno taya tangai hingke khoroksa kobor him tongnai rok no bahai abo hai khlaika tangai hingke kobor rok no abo hai khlaima rok belai kheno taya tangai hingke borok ongkha paisa masa abo hai kete oi tongmani phiaba je abo hai khlainai borok belai kheno bo ogyan sara abo hai ni bagui no botini abo hai kobor rok no tebo nosto khlai rokha bayapsong bahike saimankha tini o je wansa wanjagmano romphemani phiaba aro CCTV tagjak tongo duitala rom sakao amoni bagui se aro nugui mano te manjagui mano phiaba saimangla khamo naidi bayapsong tabuk belai kheno wana ma singkani situation ongoi thangka tabuk belai kheno boroi rok kirinani nango te lajinani nango naidi kobor borok rok no te abo hai khlaioi tabuk belai kheno wana ma singsa te churuma singsa khai o kami o tabuk o hati o eba market o tabuk belai kheno or nanglai tongo tangai hingke kaisa borok kaham kobor no amo hai khlaimani belai kheno bodnam ongoi thangka aboni bagui aroni je committee songjak borok tabuk belai kheno tongphajagui tongo te belai kheno lafijagui tongo bayapsong aboni bagui no thanao thangui aroni committee rok FIR khlaika tangai kobor borok rok no abo hai khlaioi tabuk o market no bodnam khai tongnani nang joto social media rogo obo viral ongoi tabuk a je hati o dogan manui khalai tongnai rok eba dogan di tongnai rok borok bo belai kheno lafijakha hingke abo hai rok to belai kheno lasima singkani kok rok no tangai hingke tabuk kobor rok silise abo hai rok khlaijago tangai hingke kobor rok no ke abo hai khlaikai borok kaham rok no borok khlainani khe bwsuk joraba borok kisa sa jorani bagui no borok abo hai borok kaham rok no bwtharui mano te nosto khlai mano obo hai borok rok phiaba tini je obo hai khainai borok rok obo belai kheno borok bo hamya no una tangai hingke bo borok kaham no phano obo hai khlainai aboni bagui no borok ni a je market ni committee songjak rok borok kaham kheno wansugui bo borok kaham rok no bo sinango obo hai no khlaioi bwtharnai te eba nosto khlainai hinui aboni bagui no tabuk bini bagui belai kheno matra kotor tongjakha te sanao thangui FIR khlaijakha bo tabuk romjak masini no tongchio tangai hingke kaham keno bono siniui bo narwkjak aroni committee saka bono tei yoglia hinai tangai hingke belai kheno akol sitra te belai kheno tomong taya belai kheno borok sitra aboni bagui belai kheno wana ma singsa te belai kheno lasima singsa tangai hingke boroi rok ni bagui se belai kheno kotor te tini no o je no rok no message sima o belai kheno kaham kok tangai hingke Agartala rogo bo omo hai no ongui mano tangai hingke
Nani ini khana ngai thamano na khana ngai thamano abo hai bongni borok tabo nini ani bo ngai thangka tei ini borok no hingka borok jesik betar makai jesik sukmar makai asno borok bagai kaham borok abo se bongni wansumung tei bongni bwskango naharmung angkangke bayat song norok bujima kami saklayo tini video asupinyo norok pun paisa jero nai tumun bagai norok no belai belai no.